Phasalo hayung gonangwi palaijakha homdodom khi sobra Jishu Kristoni thwima sal Good Friday palaijakma nukjakha hayung gonangwi. Hayung hakotor bai baksa Tripura Hasteobo palaijakha kembangma thaibono sobra Jishu Kristo thwimani sal Good Friday homdodom khi kona begana kami amchai rokbo nukjakha palaimani Good Friday ni sal. Champawa thana bisingo pelaike khairokma sengsa kirima sengsa nokgadani hakor kesamono Phwai Butharmani koktma abai krungjagrono romkha police. Tripura Gramin Bank o sikok habnai rongni bising khoroksa no romkha diras Debbarma no honai saimanjakha kokmani bising tei salkisa sekang Gramin Bank o sikok habmani. Jodhpur Bidhanasabha asok thaiwa by election angna thangui tongthani o BJP ni wngwi batai rona naiwi tongo Jishnu Debbarma no haini hai. Bisiti koktuma saimanjakha kesam deputy CM no haini hai deputy CM songna bagwi chaitok jagwi tongo Tripura haste BJP ni wngwi hanai. Omor kasui beribu sana rompre manok teiwei Onil Das mengui 10,000 rang jorimana tei 20 bosor jel rohorjakha bilunia Debbarma Yogi Adityanath by Narendra Modi no Butharna bagui mail khaimani social media ni bising tei chaitok mani romkha Noida police Phasalo. Adar by pen card no jorani bisingo link khaya engke tei borang bare wi mano honai kokma saka rang montri Sitaraman. Kaisa kokma thomni bising ni saka o kokma. Hai nukjagwi tongphika koplok mani corona virus ni bemar COVID-19 Bharat hakotor gonangwi horsa salsa bisingo 6,000 ni sai kobang koplokha bemar.